Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú zoruriya hotá loi aiccí. Yiántu dui ek din gap ói giyói, yiánolla hás gorí maf sai onoráttun. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yiántu mazottu mazottu gap or din añár hálot loi ódde báiyain, honikor hálot loi no. Tóile añí onoráre aziya kessú hotá hoiyúm de, Bangladecór muhajir kemor mazé ziín niki añára Rohingya koum ókkol asé, iínor babute ítarattú kessú biyaram, ciyaram ókkol soler, beci duk far. Éçe ar kessú manúic kúciye, kúcit mazé asé, yiánolla añí age onoráre ekkán gura mikká ekkán video. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Acá gorí aijja 10 tarík, 4 mac. Añára refugee mazé óile, refugee mazé óile. Ekkán ziyót así, madrasa yiánor mazé ekkán cót jamaiya mosjidor program, macállah. Ete bout durut durut ulamaye hozorot iftitahiya. Se, ami je cót jalaiba, aijja cukkurbare, onoráttu dua sair. Beggún aiyó. Onorá beggún dua goró, no aile fai tara. Cúkuriya. Añíyo sai faijjí, onoráyo sai faijjó. Onorá deikkó de yián honi, ki? Ekkán Kurani cíkkok banaibólla ar Kurani cíkka dibolla endilla alem ulama ókkole ekkán cíkka foticán banar. Tóile Allar gór mosjid óit fare éçe. So, añára onoráttun endilla gorí mosjid bana foredde hoçé ar bañdidde hoçé. Añára Bangladecór mazé ekkán izorot goijjí de nizor iman basaibólla ar nizor maa boinaindor ijjot basaibólla. Kiyólla? Añáráre Mokadde Borma miliyóre endilla duniyaiye do nozane fán gorí zulum goitté, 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 goitté aziya e foijjonto gorér. Añárattun éçe ar zonor decór mazé, ar zonor ekkán sádin decór mazé añára izorot óiyi, ítara añáráre nosorot goijjé, Bangladecór pablik báiyainde ar Bangladecór hókumote fottí ekzone añáráre male doulote, rote bole, beggún loiyóre añáráre nosorot ókkol goijjé. Hás gorí yiánolla bóli age Allar cúkuriya, ar baade Bangladecór focácon óite dóri, am pablik óite dóri beggúnor cúkuriya. Ar yíanottún ítara nosorot goijjé bóli, ítara modot goijjé bóli, ítara bálai goijjé bóli, ítarar fiçor uore zaiyóre añára Rohingya koume dec bidecót así bóli, añára foicá hori lot faiyí bóli, añára ítarar decór mazé endilla gorí gar guddai goríyóre, foicár gorob daháiyóre, endilla goríyóre mosjid madrasa bañdón no báiyain. Ar zetará niki modot gorí, zetará niki ape goríyóre, endilla gorí Bangladecór búkorore ar zonor sádin decór mazé añára endilla gorí edún foicá hóros goríyóre mosjid madrasa gorír, iín añárattún ek lomboror mazé añárattún meçi táa foribó, dui lomboror mazé añárattún gór táa foribó, tin lomboror mazé añárar sádin táa foribó, sair lomboror mazé zaiyóre añára ki gorí faijjum de, mosjid madrasa bañdíyóre nizor decór mazé lou félaiyóre endilla gorí sádin decór mazé ódode endilla gorí mosjid madrasa Añára fottí elakar mazé bañdí faitám. Toi añára zodi ítarar decór mazé, añára zodi mosóit madrasa bañdí de zodi óile, ítarar dilor mazé hondilla aibó de óile, ítarar dilot ekkán aibó de, e Ruáingga iíne añárar decór mazé eén gorí, eén goitté goitté cíñor gari féle de. Yar age yó kessú kessú am pablik báiyainde añára Ruáinggar babute endilla hotábattára hoóil de onora fúinno, onora zano. Zani baade yó onora alem ulama ókkole ze bebsá niki cúru goijjó, e bebsá yián loi onora hoddúror tokkar mazé, hoddúror tolar mazé zaibagói, onora nize yó báfiyóre nofar. Añára éçe ze thiañgún hóros gorír, é thiañgún loiyóre, doccúa hátiyar loiyóre, éntu doccúa alem ókkol Arkanor zobinot zodi zaiyóre, Mog adde Bormár loiyóre tíaile goi, doccúa laçí ar doccúa hátiyar añárar Ruáingga koumolla, añárar maa boinaindolla beci óibo no né? Añára éçe zaiyóre, añára duniyaiye deké fán, larái gorí Mog adde Bormáre mariyóre, nizor dec nize zodi loidde zodi óile, éçe zaiyóre añárattú zodi mosóit madrasa bañdíte, añárattú honikiyóre thes diya no foribó, ar honikiyóre fusár gorá yó no foribó. Toi endilla goríyóre añára bañdí faittám de no né báiyain? Bangladecór muhájer kemfor mazé ze alem ulama ókkole rifúzir zindigir mazé 10 háitta, 8 háitta ekkán gór loiyóre zindigani gorá foredde. Edda hottú futor bou, edda hottú nizor bou, edda hottú nizor zer fuain, edda hottú nati foti. Endilla gorí zindigi gorá foredde, endilla halotot añára onoráttun e Allar gór mosóit dahái daháiyóre alem ulama ókkole ze bebsá niki cúru gorí felaiyé, e bebsá iínor mazé añára hoóñtte kamiyab ói zai fari, Allahu alam. Toi yián Allah buli mor báiyain, añí honókiyóre etek gorítte no, yián mazé ze thiañgún onorá hóros goríbolla, dec bidecóttun, ikkattú ikkattú diyóre, onorá ziín niki zurum diyó, zurum goijjó, yiánor elóme, yiánor mazé fuain elóm foribó de iíne, elóm iíne honó fuaindóre házor no diyó. Honó fuainde has no óibo, has no goríbo. E elóm iín foriyóre maa bafor nafórmani goríbo. E ustas ókkol, e yiánor mazé ziíne niki mehénnot gorér, alem ulama ókkol, iínor átor mazé elóm foillé, e cágirit fuainde maa bafor nafórmani goríbo. Maa bafor nafórmani goillé ze Allar nafórmani goijjé fán. Ze maa baf niki zahéri kúda buli hoór, e maa baforé zodi nafórmani gorédde zodi óile, ódode Allaré nafórmani goijjé fán. Endilla fuainde maiyafuain loi douribó, endilla fuainde, endilla ustas ókkolottu fonná foillé, endilla fuainde yaba loi douribó, hárami bebsá loi douribó. Ódode Yuhudi Nosarar faldar mazé uçíyore fal maribó. Yián añí hoóidde hotá no, onorá nizoré nize uggúa báfi soó báiyain. Ó alem ulama ókkol, onorá ziín niki endilla goríyore mosóit madrasa bañdór, onoráttu gairat tákoitto, onorá foijjó, onorá sinó, háram hálal, jihad, iman, iín beggún onorá sinó de éçe bútore. Agottú foóila cúrur mazé jihad hontarar uore foros óiye, alem ulumar uore. Kiyá? Ítara jihad siné de tálla. Ítarar uore agottú foros óiye. Yar baade zaiyóre duniyabi elóm foijjé, fori faijjé de, zar dilor mazé duniyabi elóm diyé, daktor, mastor, íinor uore fóros óiye, yar baade zaiyóre ziín niki gorib gondhar din mozuri gorí háiye, gaththá bañl, meçi háitte, soñçó daitolóti, honókkan elóm nozané, kiyá? Nizottú, nizor maa bafottú toufik nái de salaibólla, nizor maa bafottú toufik nái de fuaindóre elóm cíkaibólla. Endilla maincór fuaindóttu. Aziya onorá zodi endilla cúndoijja onlainor bebsa zodi cúru goijjó de zodi óile, dhaktor mastore ki goríbo? Eskul deháibo. Dhaktore ki deháibo? Hospital deháibo. Awam ókkole ziín niki añárar nan gaththá bañl ókkol asé, iíne ki deháibo? Bou fuaindóre. Añára honikiyé tohón jihátor mazé zoiya no. Añára zodi íin beggún boçiyóre alem ulama zodi foóila cúrur mazé, ei dhaktor mastor, lamo, hátiyar lo, dóñl lo, beggúne Arkanor zobinot zaiyóre tíyai dói. Añára beggún ettefak óiyore Arkanor zobinor mazé añárar maa boinaindóre, añár aijja faijjare, añár decóittare zulúm goijjé dé, íinolla añára tíyai diyí. Ei, éto onor mazé ziín niki amam ókkol accíl, ítarattú dilor mazé gairot aiyétoi, aziya dhaktor mastor íine siníyore Allaré razi goríbolla, Allar rastar mazé jihád goríbolla zargói, añára amam óiyore, añára zai no faijjum né? Ó Allah, añára yó zaiyum. Eén hoiyóre onorár fise fise hontará yó zaitoi, ziín niki añár nan gaththá bañl ókkol accíl, iíno onorár funde funde zaitogói. Ehón onorá ki goijjó? Foóila cúrur mazé onorá bebsar rul ókkol cíkai dór goi. Mastore deháibo eskul, dhaktore deháibo hospital. Bañle dehá, amam manúic ziín asé, iíne bou fuain deháibo. Añár bouwe ham gorí no faredde, añár bouwa añtur ói giyói de, añár bouwottu endilla ocúk de, bazi ókkol añáre kessú do. Foóila cúrur mazé amamor ki hoóidde? Dhaktor ókkole ki hoóibo? Ó bái, aññí eggúa Ruáingga fuaindór bútore aññí dhaktori cíkki, aññí ekkán hospital bañdíbolla, añáre ekkán endilla tuáñra modot goró. Íte yó horar maga cúru goijjé. Bebsa. Mastor ókkole ki goríbo? Aññí uggúa Ruáinggar fua, nam Ruáingga, aññí elóm foijjí, aññí honó ham horot gorí no fari, aññí ekkán eskul toiyar gorí, fuaindóre kessú Moga eskul, Ingilíc eskul, añára iín cíkaiyóre fuaindóre ekkán torki gorí, sur dahait banai féli. Eén hoiyóre íte yó bebsar roulor mazé aái zaibói. Toh onorá lamba lamba furta za bái, macállah, huzuror sunnot dhoilla bodhoilla asé de iín beggún falon gorí baade onorá hoçé aiyó goi, onorá aiyó goi mosóid modarasar mazé. Mosóid modarasa daháiyore 10 lak tiañ, 5 lak tiañ, 100 lak tiañ loiyó, entu 25 lak tiañ hóros gorí ar 75 lak tiañ onorá zefor kuna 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 cúndor gorí bóri, beçi fuaindóre lal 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 cári di, zer fuaindóre cúndor cúndor one two bebohár gorái, baade zer fuaindóre screen touch mobile ókkol loi diyóre dec bidecor mazé fún gorá diba, laf gorá diba. Iín alem ulamar maiyafuaindór hotá hoóidde. Hotá buzí faijjó né báiyain? Toi éçe hotá hoóite hoóite dhoilla bodhoilla ói zaigiyóre, éçe zodi báke no bonóre mottor, onorár maiyafuain online or mazé, Facebook ot, Twitter ot, ikká ikká agagora dúre. Dhoilla bodhoilla torika loiyóre. Te etolla hoité foila cúrur mazé onorá ze rasta zagói dahái diba, amam ókkole, dhaktor ókkole, mastor ókkole, ódode onorár fisali zaibou. Añárar bafdadaye hoitó, hóde agor ál zikká, fisor ál ikká. Alem ulama hóde íba añárálla agor ál. Alem ulama hóde íba añárálla Íbaye ze rasta dahái dibo, añárattú e rasta bai sola foribo. Kiyólla? Añárattú kiyólla sola foredde? Añárattú alem ulama hoódde íba, óiteyó lager, moitteyó lager. Uggúa maiyafua biya dibálla, uggúa morotfua biya goríbálla, eçiyó lager. Etolla bóli añárar agora loiyé dé alem ulama. Tó alem ulamaye ze bor bái zaibo, e bor báiyore mastor óite, dhaktor óite, amam óite, beggún zaibo no ni? Cúkuriya, onora ze bebsa niki cúru goijjó, e bebsar mazé Allaye háibar fán no rakók. Allaye e bebsar mazé félaiyóre onoráre gozob nazil gorók. Kiyá? Añára onoráttu gorá gorótte ki, añára gorír ki? Yiánolla bóli onoráre, aññí uggúa Rohingya fua hísafe, no buzí de fua hísafe, onoráre gozob nazilolla dua goillám. Kiyá? Añárar maa boinain de aijjó foijjonto guzori guzori hañder de, añárare Moge zulum goijjé, Bormaye zulum goijjé, endilla endilla añárar uore 810 zon uiththé, añár maar uore, añáre dahái dahái, añár maar uore, añáre dahái dahái, añár ziyór uore, endilla endilla gorí aijjó foijjonto abas der de social mediar mazé, onora aijjó foijjonto fúno. Toi yiánolla bóli onoráre, onorálla bála dua aibó né náki boddua aibó, onora nizoré nize bafi faribá. Aññí acá gorí de Allaye onorár hamor mazé honókkan sikuarit, honókkan femilit, honókkan fuziyaindor onorár ei bebsar, endilla bebsar, tiañ foicá hánar torfottún onorár góror mazé aibar fán no bólibálla Allah toufik douk. Añár hotáre aññí eddúr mazé rakíyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Añára Rohingya koumor zedún niki ettefak goróiya, Arkanor zobinor hók loiya asé beggúnoré, beggún zindabad. Ar zedún niki onlainor sura bebsa loi asé beggúnoré Allaye murudabad.